For today's videos kakabsat kin gagayem sakbay nga mapanak ag kalap ditoy karayantay ditoy mang tidakpay iti palagip tumunggal may sakadatayamin amin. So dandanin iti Semana Santa ket panawon metten iti kunkuna tayo nga summer kapudot na. So adu dagiti mapan agpipiknik iti karkarayan ken kastamet iti beach iti baybay nga nalawa. So tinak imensay kada kayo mga sisters, mga inna, mga ka-brothers nga han tayo kadi nga palpalubusan dagiti anak tayo nga ubing nga saan na pay nga ammo iti aglangoy ide karayan. Malaksid no adda ka nga kumuyog nga mapan kayo agdigos di karayan. Ta ngamin dagiti ubing ket saan nga may pawilan no nakursunodaan dan iti agbatok agpatinga dagiti pakalaan tayo iti kunkuna nga disgrasya. So tangamin haan pay nga na-improve iti panpanunot da. So adda kayo idyay nga mangiparit ken mangunget tapno kastakit saan dangar aramiden iti kasjay. So dayta iti number 1 nga inak may balakad kada kayo amin mga inna, mga amma diyan. Ken kastamot dagiti young people, dagiti babae, babbaro nga mapan idyay beach idyay dakkel nga baybay. Adalom nga baybay nga dakkel ti alun na. Di may balakad ko kada kayo mga ka-sisters nga haan nyo kadi nga padpadasen iti pumatinga idyay tinga iti baybay nga aglangoy. Tangamin duma iti alon iti baybay ken alon iti karayan. So uray ammom iti aglangoy kaya na ka nga suluyen wenno guyuden dayjay alon ti baybay nga ipatinga. So ingkalanganen idyay igid laeng diyan ti makikita ti dagana. Ababaw ko na kuma nga agpatod-patod wenno aglangoy-langoy lang idya tapno adayo king kati disgrasya. Kenti kang runaan na nga point panakasentro panagkararag kini Apo Dios kakabsat kin gagayem. Kararag mo kini Apo Dios sakbay nga rumor kati pagtayngan nga isalakan nak kadi Apo kunam kini Apo Dios nga ikararag. Oras na dinno man ti papanam agbiyahe ka man piknik man ken anyaman nga banag nga nasaya at napapanam. So ikararag mo kini Apo Dios nga isalakan na kadi Apo no kasunod ti ballaygik nga simmangpet ijay papanak itatta nga gundaway kastamot kadi manen Apo kunam nga nabalaygi ak maning agsubli ti pagtaingan mi dayjay iti kararag mo gayem ken kakabsat. Dayta iti kararag tayo tun tiempo na nga rumor iti pagtaingan tayo tapno kastakan kanayon nga isave na tayo ni Apo Dios iti dakas ken peggad. Ilisi na tayo, iyadayo na tayo dagiti pannakabalin iti kabusor. So dayta kakabsat ti inak imensahe kada kayo itatta nga gundaway ket ti Apo ti kankanayon mangliliwa, mangbendisyon, mangtid ti adu nga parabor kada kayo amin kakabsat kin gayem ka sisters ka brothers. Ket ti daytoy nga gundaway. God bless us all kada kayo amin. Alawen inakon agsigay iti karayantay ditoy. Praise the Lord. Hallelujah.